Bienvenue chers élèves. Dans cette vidéo, je vous propose un exercice corrigé avec quelques rappels de cours. Dérivation et étude de fonctions. Branche infinie. Dérivabilité et interprétation géométrique. Dérivée et variation d'une fonction. Représentation graphique d'une fonction. Exercice. Étudier les variations de la fonction f définie par f de x égale racine carrée de x carré moins 1, le tout sur x plus 2, puis construire CF, la courbe représentative de f, dans un repère orthonormé OIJ. Corriger de l'exercice. Ensemble de définitions de f. Soit df, l'ensemble de définitions de f. On a x appartient à df équivaut à x carré moins 1 supérieur ou égal à 0 et x plus 2 différent de 0. Tableau de signes de x carré moins 1. X carré moins 1 est positif sur les deux intervalles moins l'infini moins 1 et 1 plus l'infini et négatif sur l'intervalle moins 1, 1. Équivaut à x appartient à l'intervalle moins l'infini moins 1 fermé, union l'intervalle 1 fermé plus l'infini et x différent de moins 2. Équivaut à x appartient à l'intervalle ouvert moins l'infini moins 2, union l'intervalle moins 2 ouvert moins 1 fermé, union l'intervalle fermé en 1 plus l'infini. Donc, df égale l'intervalle ouvert moins l'infini moins 2, union l'intervalle ouvert en moins 2 fermé en moins 1, union l'intervalle 1 fermé plus l'infini. Calcul des limites. Pour tout x de df, on a f de x égale racine carrée de x carré moins 1, le tout sur x plus 2. On factorise par x carré à l'intérieur de la racine carrée et aussi au dénominateur. On obtient racine carrée de x carré facteur de 1 moins 1 sur x carré. Le tout sur x facteur de 1 plus 2 sur x. Égale valeur absolue de x qui multiplie racine carrée de 1 moins 1 sur x carré. Le tout sur x facteur de 1 plus 2 sur x. Donc, la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x égale limite lorsque x tend vers moins l'infini de valeur absolue de x qui multiplie racine carrée de 1 moins 1 sur x carré. Le tout sur x facteur de 1 plus 2 sur x. Égale limite lorsque x tend vers moins l'infini de moins x qui multiplie racine carrée de 1 moins 1 sur x carré. Le tout sur x facteur de 1 plus 2 sur x. On simplifie par x. Égale limite lorsque x tend vers moins l'infini de moins racine carrée de 1 moins 1 sur x carré. Le tout sur 1 plus 2 sur x. Et qui est égal à moins 1. Et limite lorsque x tend vers plus infini de f de x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de valeur absolue de x
qui multiplie racine carrée de 1 moins 1 sur x carré. Le tout sur x facteur de 1 plus 2 sur x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de x qui multiplie racine carrée de 1 moins 1 sur x carré. Le tout sur x facteur de 1 plus 2 sur x. On simplifie par x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de racine carrée de 1 moins 1 sur x carré. Le tout sur 1 plus 2 sur x. Et cette limite égale 1. On a limite lorsque x tend vers 2 par valeur inférieure de racine carrée de x carré moins 1 égale racine carrée de 3. Et limite lorsque x tend vers 2 par valeur inférieure de x plus 2 égale 0 moins. Donc, la limite lorsque x tend vers 2 par valeur inférieure de f de x égale moins l'infini. Limite lorsque x tend vers 2 par valeur supérieure de racine carrée de x carré moins 1 égale racine carrée de 3. Et limite lorsque x tend vers 2 par valeur supérieure de x plus 2 égale 0 plus. Donc, la limite lorsque x tend vers 2 par valeur supérieure de f de x égale plus l'infini. Étude des branches infinies de la courbe CF. Rappel 1. Si la limite lorsque x tend vers a par valeur supérieure ou inférieure de f de x égale plus ou moins l'infini, alors la courbe représentative de f admet une asymptote verticale d'équation x égale a. On a la limite lorsque x tend vers 2 par valeur inférieure de f de x égale moins l'infini et la limite lorsque x tend vers 2 par valeur supérieure de f de x égale plus l'infini. Donc, la droite d'équation x égale moins 2 est une asymptote verticale de la courbe CF. Rappel 2. Si la limite lorsque x tend vers plus ou moins l'infini de f de x égale a, alors la courbe représentative de f admet une asymptote horizontale d'équation y égale a. On a la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x égale moins 1. Donc, la droite d'équation y égale moins 1 est une asymptote horizontale de la courbe CF au voisinage de moins l'infini. On a limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale 1. Donc, la droite d'équation y égale 1 est une asymptote horizontale de la courbe CF au voisinage de plus l'infini. Continuité de f. On a f de x égale racine carrée de x carré moins 1 le tout sur x plus 2 pour tout x de df. La fonction qui a x associe x carré moins 1 est continue et positive sur chacun des intervalles. L'intervalle moins l'infini moins 2 ouvert. L'intervalle moins 2 ouvert moins 1 fermé et l'intervalle fermé en 1 plus l'infini. Donc, la fonction qui ax associe racine carrée de x carré moins 1 est continue sur chacun des intervalles. L'intervalle moins l'infini moins 2 ouvert. L'intervalle moins 2 ouvert moins 1 fermé. Et enfin, l'intervalle fermé en 1 plus l'infini.
La fonction qui ax associe x plus 2 est continue sur l'ensemble R. En particulier, elle est continue sur chacun des intervalles. L'intervalle moins l'infini, moins 2 ouvert. L'intervalle moins 2 ouvert, moins 1 fermé. Et enfin, l'intervalle 1 fermé plus l'infini. De plus, x plus 2 est différent de 0 pour tout x de df. Par conséquent, la fonction f est continue sur chacun des intervalles. L'intervalle moins l'infini, moins 2 ouvert. L'intervalle ouvert en moins 2, fermé en moins 1. Et enfin, l'intervalle fermé en 1 plus l'infini. C'est le quotient de deux fonctions continues. Dérivabilité de f à gauche en moins 1 et à droite en 1. On a f de moins 1 égale racine carrée de moins 1 carré, moins 1, le tout sur moins 1 plus 2, égale 0 sur 1, égale 0. Et limite lorsque x tend vers moins 1 par valeur inférieure de f de x moins f de moins 1 sur x moins 1. Égale limite lorsque x tend vers moins 1 par valeur inférieure de f de x sur x plus 1. Égale limite lorsque x tend vers moins 1 par valeur inférieure de racine carrée de x carré moins 1, le tout sur x plus 1 facteur de x plus 2. Égale limite lorsque x tend vers moins 1 par valeur inférieure de x carré moins 1 sur x plus 1 facteur de x plus 2 et facteur de racine carrée de x carré moins 1. Égale limite lorsque x tend vers moins 1 par valeur inférieure de x plus 1 facteur de x moins 1, le tout sur x plus 1 facteur de x plus 2 et facteur de racine carrée de x carré moins 1. On simplifie par x plus 1. Égale limite lorsque x tend vers moins 1 par valeur inférieure de x moins 1 sur x plus 2 facteur de racine carrée de x carré moins 1. Égale limite lorsque x tend vers moins 1 par valeur inférieure de x moins 1 sur x plus 2 qui multiplie 1 sur racine carrée de x carré moins 1. La limite lorsque x tend vers moins 1 par valeur inférieure de x moins 1 sur x plus 2 égale moins 2. Et la limite de 1 sur racine carrée de x carré moins 1 lorsque x tend vers moins 1 par valeur inférieure égale plus l'infini. Donc, la limite cherchée égale moins l'infini. Donc, f n'est pas dérivable à gauche en moins 1. Interprétation géométrique. Si la limite lorsque x tend vers a par valeur supérieure de f de x moins f de a sur x moins a égale plus ou moins l'infini, ou limite lorsque x tend vers a par valeur inférieure de f de x moins f de a sur x moins a égale plus ou moins l'infini, alors la fonction f n'est pas dérivable à droite ou à gauche au point d'abscisse A. La courbe représentative de f admet une demi-tangente verticale au point d'abscisse A. On a calculé la limite lorsque x tend vers moins 1 par valeur inférieure de f de x moins f de moins 1 sur x moins 1. On a trouvé que cette limite égale moins l'infini. Donc la limite à gauche en moins 1, moins. On a trouvé que la limite égale moins l'infini. On a le même signe, moins et moins. Donc, la demi-tangente est verticale et dirigée vers le haut. La courbe CF admet une demi-tangente verticale dirigée vers le haut, à gauche au point d'abscisse moins 1.
On a f de 1 égale racine carrée de 1 carré moins 1, le tout sur 1 plus 2, égale 0 sur 3, égale 0. Et limite lorsque x tend vers 1 par valeur supérieure de f de x moins f de 1 sur x moins 1 égale limite lorsque x tend vers 1 par valeur supérieure de f de x sur x moins 1 égale limite lorsque x tend vers 1 par valeur supérieure de racine carrée de x carré moins 1 sur x moins 1 facteur de x plus 2 égale limite lorsque x tend vers 1 par valeur supérieure de x carré moins 1 sur x moins 1 facteur de x plus 2 et facteur de racine carrée de x carré moins 1 égale limite lorsque x tend vers 1 par valeur supérieure de x moins 1 facteur de x plus 1, le tout sur x moins 1 facteur de x plus 2 et facteur de racine carrée de x carré moins 1. On simplifie par x moins 1. Égale limite lorsque x tend vers 1 par valeur supérieure de x plus 1 sur x plus 2, facteur de racine carrée de x carré moins 1. Égale limite lorsque x tend vers 1 par valeur supérieure de x plus 1 sur x plus 2 qui multiplie 1 sur racine carrée de x carré moins 1. On a limite lorsque x tend vers 1 par valeur supérieure de x plus 1 sur x plus 2 égale 2 tiers. Et la limite de 1 sur racine carrée de x carré moins 1 lorsque x tend vers 1 par valeur supérieure égale plus l'infini. Donc la limite cherchée égale plus l'infini. Donc f n'est pas dérivable à droite en a. On a calculé la limite lorsque x tend vers 1 par valeur supérieure de f de x moins f de 1 sur x moins 1. On a trouvé que cette limite égale plus l'infini. La limite est calculée en 1 plus. On a trouvé qu'elle est égale à plus l'infini. Alors, on a plus et plus, le même signe. Donc, la demi-tangente est verticale et dirigée vers le haut. Interprétation géométrique. La courbe CF admet une demi-tangente verticale dirigée vers le haut, à droite au point d'abscisse 1. Si U est dérivable sur un intervalle I et U de x est supérieur strictement à 0 pour tout x de l'intervalle I, alors la fonction racine carrée de U est dérivable sur l'intervalle I et on a la dérivée de racine carrée de U égale la dérivée de U sur 2 qui multiplie racine carrée de U. Variation de f. On a f de x égale racine carrée de x carré moins 1 sur x plus 2 pour tout x de df. La fonction qui à x associe x carré moins 1 est dérivable et strictement positive sur chacun des intervalles. L'intervalle ouvert moins l'infini moins 2, l'intervalle ouvert moins 2 moins 1 et enfin l'intervalle ouvert 1 plus l'infini. Donc la fonction qui à x associe racine carrée de x carré moins 1 est dérivable sur chacun des intervalles. L'intervalle ouvert moins l'infini moins 2, l'intervalle ouvert moins 2 moins 1 et enfin l'intervalle 1 plus l'infini. La fonction qui à x associe x plus 2 est dérivable sur l'ensemble R. En particulier, elle est dérivable sur chacun des intervalles. L'intervalle ouvert moins l'infini moins 2, l'intervalle ouvert moins 2 moins 1 et l'intervalle ouvert 1 plus l'infini. De plus, x plus 2 est différent de 0 pour tout x de df.
Par conséquent, la fonction f est dérivable sur chacun des intervalles. L'intervalle ouvert, moins l'infini, moins 2. L'intervalle ouvert, moins 2, moins 1. Et enfin, l'intervalle ouvert, 1 plus l'infini. C'est le quotient de deux fonctions dérivables. Rappel, la dérivée de u sur v égale la dérivée de u qui multiplie v, moins u qui multiplie la dérivée de v, et le tout sur v carré. Pour tout x de l'intervalle ouvert moins l'infini moins 2, union l'intervalle ouvert moins 2 moins 1, union l'intervalle 1 plus l'infini, on a f' de x égale racine carrée de x carré moins 1' qui multiplie x plus 2, moins x plus 2' qui multiplie racine carrée de x carré moins 1, le tout sur x plus 2, le tout carré, égale x carré moins 1' sur 2 racine carrée de x carré moins 1, qui multiplie x plus 2, moins 1 qui multiplie racine carrée de x carré moins 1, le tout sur x plus 2, le tout carré, égale 2x sur 2 qui multiplie racine carrée de x carré moins 1, qui multiplie x plus 2, moins racine carrée de x carré moins 1, sur x plus 2, le tout carré. On simplifie par 2. Égale x sur racine carrée de x carré moins 1, qui multiplie x plus 2, moins racine carrée de x carré moins 1, le tout sur x plus 2, le tout carré, égale x facteur de x plus 2, sur racine carrée de x carré moins 1, moins racine carrée de x carré moins 1, le tout sur x plus 2, le tout carré. On réduit au même dénominateur. On obtient x facteur de x plus 2, moins, entre parenthèses, x carré moins 1, sur x plus 2, le tout carré, qui multiplie racine carrée de x carré moins 1. On développe, on obtient x carré plus 2x, moins x carré plus 1, sur x plus 2, le tout carré, facteur de racine carrée de x carré moins 1. On simplifie x carré et moins x carré, égale 2x plus 1, sur x plus 2, le tout carré, facteur de racine carrée de x carré moins 1. f' de x égale 2x plus 1 sur x plus 2 le tout carré, facteur de racine carrée de x carré moins 1 pour tout x de l'intervalle ouvert moins l'infini moins 2, union l'intervalle ouvert moins 2 moins 1, union l'intervalle ouvert 1 plus l'infini. Le signe de f' de x est celui de 2x plus 1. Car x plus 2, le tout carré facteur de racine carrée de x carré moins 1 est supérieur strictement à 0 pour tout x de l'intervalle ouvert moins l'infini moins 2, union l'intervalle ouvert moins 2 moins 1, union l'intervalle ouvert 1 plus l'infini. On a 2x plus 1 égale 0, équivaut à x égale moins 1 demi. 2x plus 1 supérieur strictement à 0 équivaut à x supérieur strictement à moins 1 demi. Et enfin, 2x plus 1 inférieur strictement à 0 équivaut à x inférieur strictement à moins 1 sur 2. Donc, f' de x est inférieur strictement à 0 pour tout x de l'intervalle ouvert moins l'infini moins 2, union l'intervalle ouvert moins 2 moins 1, et f' de x
est supérieur strictement à 0 pour tout x de l'intervalle ouvert 1 plus l'infini. Par conséquent, la fonction f est strictement décroissante sur chacun des deux intervalles, l'intervalle ouvert moins l'infini moins 2 et l'intervalle ouvert en moins 2 fermé en moins 1. Et elle est strictement croissante sur l'intervalle fermé en 1 plus l'infini. D'où le tableau de variation de f. On va dresser le tableau de variation de la fonction f. La fonction f est définie sur les intervalles moins l'infini moins 2, moins 2, moins 1, union 1 plus l'infini. La fonction n'est pas définie sur l'intervalle moins 1, 1. f' de x est négative sur l'intervalle moins l'infini moins 2, aussi sur l'intervalle moins 2, moins 1. Elle est positive sur l'intervalle 1 plus l'infini. Maintenant, la monotonie de f. On a la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x égale moins 1 et la limite lorsque x tend vers moins 2 par valeur inférieure égale moins l'infini. Et la fonction f est strictement décroissante sur l'intervalle moins l'infini moins 2. La limite lorsque x tend vers moins 2 par valeur supérieure de f de x égale plus l'infini. Et l'image de moins 1 égale 0. Et la fonction f est strictement décroissante sur l'intervalle moins 2, moins 1. Maintenant, l'image de 1 égale 0. Et la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale 1. Et la fonction f est strictement croissante sur l'intervalle 1 plus l'infini. Construction de la courbe CF. Tout d'abord, on considère un repère orthonormé OIJ et rappelons le tableau de variation de la fonction f. La limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x égale moins 1. Donc, la courbe CF admet une asymptote horizontale d'équation y égale moins 1 au voisinage de moins l'infini. La limite lorsque x tend vers moins 2 par valeur inférieure de f de x égale moins l'infini. Donc, la courbe CF admet une asymptote verticale d'équation x égale moins 2. Et la fonction f est strictement décroissante sur l'intervalle moins l'infini moins 2. Maintenant, la limite lorsque x tend vers moins 2 par valeur supérieure de f de x égale plus l'infini. Donc toujours, on a une asymptote verticale d'équation x égale moins 2. Et l'image de moins 1 égale 0. On a une demi-tangente verticale dirigée vers le haut au point d'abscisse moins 1. Et la fonction f est strictement décroissante sur l'intervalle moins 2, moins 1. Maintenant, l'image de 1 égale 0 et on a une demi-tangente verticale au point de coordonnées 1, 0. Une demi-tangente verticale dirigée vers le haut. La limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale 1. Donc, la courbe CF admet une asymptote horizontale d'équation y égale 1 au voisinage de plus l'infini. La fonction f est strictement croissante sur l'intervalle 1 plus l'infini. Donc finalement, on a construit la courbe CF. C'est la fin de cette vidéo. Au revoir.